Yog koj lub nrov nrov los yog Roob Ntaj koj lub nrov na? Yog kuv lub mas. Kuv tus txiv mob ntev ntev no lawm tsis zoo li, kuv ua txhij ua txhua saib txhij saib txhua li lawm, tsis paub ua cas rau li, thov koj sim faib nyuag saib seb ho ua tiam kom. Koj txiv mob qhov twg niam ntxawm? Kuv tus txiv mob lub niag plab xwb na, mob ib qho plab ntawm sab laug na, es qhov ntawd ces yeej khov ib qho ces thaum ntej ces mus tawm rooj yeej tsis laib li, mus tawm rooj li ib ob xuab moos ces mam li laib ib qho ib qho me los xwb, tab sis tsam no ces ho zoo qhov ntawd lawm tab sis mas yeej tsis zoo qhov tawm rooj laib paj, lub sij hawm ces nws tawm rooj laib paj ntau ntau, lub sij hawm ces tsis laib thiab tab sis mas yeej mob qhov ntawd tas li, nws yeej tsis muaj qhov haum li na. Mas nug saib li. Koj tus txiv puas nyob ze koj na koj? Nyob ze mas, nyob ze zaum tom qhov nruab ntxoov ntxoo tod. Koj muab koj tus txiv ob lub xib tes thaij zoo kom pom yuav kab tes tseeb rau kuv saib ho. Ntawd mas ces kuv thaij pom yuav kab tes thiab. Tso pom nws lub ntsej muag ib teg koj qheb ka, koj qheb koob, nqa koob mus qhib kiag es tsom zoo zoo na. Thiab nws ho yog ua cas tiag lawm. Yog koj tus txiv tseem hais tau lus ces kom koj tus txiv thov tus txiv neeb ntawm no na, es thov nws ces thov nws qhua nom qhua tswv qhua neeb qhua yaig, thov nws me nyuam neeb tib si os, es thiaj li paub saib thiaj saib tau yog na. Li ntawd. Koj nyob Meskas teb los koj nyob Nplog teb os niam ntxawm? Nyob Nplog teb xwb os. Kuv qhib tsis laib koob duab ne. Saib puas tau. Koj saib ntawm uas koj tib taus tes rau ntawd ces koj saib ntawm sab laug kawg nkaus ntawd pom lub koob lis aus ces koj tib nias rau lub koob lis aus xwb ces nws tawm luab los mas. Kuv yeej qhib laib kawg, kuv yeej qhib laib tab sis cas npaj no qhib tsis tau ne, yog cas ne? Kuv sim rov qab hu dua tshiab. Koj hu tom ka tuaj, koj hu tom lub ka video tuaj na. Kuv hu tom lub ka. Ok, pom lawm. Lub ntaj koj pom lawm. Tsuav koj pom nws xwb mas tsis pom koj los tsis ua cas. Koj puas pom? Tsuav pom koj xwb mas, tsuav pom koj xwb, nws tsis pom nws los kav liam mas. Kuv yog Vaj Txoov os, thov txim uas koj tus poj niam yeej tsis tau thov kuv, tab sis mas kuv hais tias koj mob mob es kuv lam hais tias kom kuv ib tug txiv neeb pab saib koj xwb no, koj puas txaus siab yuav los saib thiab los koj tsis txaus siab os? Tsis pab saib seb os, kuv twb mob ntev ntev no. Thov koj cov thwj tim neeb ne, thawj neeb thawj pua, thawj neeb thawj yaig sim ho pab saib seb yog ua cas kuv twb mob tau ob peb xyoos no cas nkaus li pheej tsis zoo li, mob mob ces zoo nkaus twb yuav zoo los pheej tsis zoo li, mob mob tu siab tas li xyov. Ho pab saib seb ho yog tim cas ho mob ntev no ua cas rau thiaj los. Koj yuav kom saib xwb los koj yuav hais tias kom saib pom es kho koj, yog kho tau kom pab kho koj na? Nws muaj ob qho, yog kom saib xwb no ces peb saib tag ces qhia rau koj hais tias yog tim li cas xwb no ces koj mam mus nrhiav koj neeb kho koj no. Ho yog koj hais tias yog saib pom lawm koj yuav kom kho no ces yeej hais lo lus ncaj ncaj na, yeej yuav tau poob me ntsis nyiaj uas nyiaj txiag xyab ntawv rau tus txiv neeb tej quas nom quas tswv quas neeb quas yaig lawv thiaj li tuaj kho koj no na. Tham kom meej meej rau koj tsam lwm hnub hais tias tsis hais ces yog raug nyiaj ntau ces yuav tsis kho no tuaj no ces xiam peb lub sij hawm xwb na mog. Kuv nrhiav rau nej no los kuv yeej tau zaum zov nej, yuav tau taws teeb zov nej, taws paj ciab zov nej tham tib si thiab no na. Ces nyob ntawm koj seb koj xav hais tias yog hais tias saib es yuav poob nyiaj ces tsis saib no los tsis ua li cas na, kuv kom kuv tus txiv neeb nws muaj hauj lwm nws mus ua xwb os mog. Qheb koob lauj, qheb tes lauj, qheb koj txhais tes, koj txhais tes kom pom zoo no, kom thaij kom pom zoo li kuv txhais no na. Txav rau sab tom. Neb puas mus tau rau lub koob tom qab? Mus li kuv txhais no na. Ok, kom pom li no na. Es neb thaij li no, ces tso txhais tes li no. Tso txhais tes, koj txhais tes kom pom zoo li no. Tsis yog, muab ua rau tom qab ho, ua rau neb lub koob thaij duab rau tom qab ho. Neb mus nias ntawm lub koob thaij duab na es kom nws pauv li no na. Puas yog tas no? Ok. Ces pom es tso zoo zoo li no xwb mas. Maj mam tso zoo kom txhob ntig nti na, es kuv tus txiv neeb thiaj saib pom koj cov qab teg. Tso tau tus ntiv tes xoo li no. Tso li no. Neb pom kuv daim los? Tso li no mas, tig sab no mas. Tso tig no. Neb nyob qhov tsaus ntuj dhau lawm, tawm rau qhov pom kev, tawm qhov pom kev tsis pom dab tsi li lawm. Tso kiag kom pom zoo zoo li no. Yuav luag, yuav luag. Tsis pom ib sab, pom ib sab xwb, neb tig rau lub hnub tig tuaj. Ib sab muaj duab ntxoo. Tso los ze ze lauj, tso los ze ze ntawm lub xov tooj. Tso kom zoo zoo li no mas, tso zoo li no mas, neb tso zoo li no, tso zoo li no thiaj li. Koj mus rov qab mus rau lub xib tes ho pom zoo zog lawm. Rov qab ntxeev, rov qab ua li no. Ib nyuag tig mus los ho yog tsis pom zoo li. Ua li no, ua li no me ntsis. Yeej siv tau thiab mas, tos nws saib seb. Txhob maj os, txhob maj, tso los ze ze lauj, tso los ze ze, hais sawv pom pom cov kab tes lauj. Tau lawm, saib tau lawm thiab. Tus no mas lawv sau hais tias twb yog neeg muaj hmoo no ne, ces ho muaj ntsib teeb meem thiab. Tsis yog muaj hmoo ho tsam no yog neeg muaj mob lawm, tsis yog muaj hmoo. Tej zaum yog tus niam thiab tus txiv ib qho lawm, saib ob leeg huv si mam piv los. Mus rau sab tes xis lauj. Saib puas pom nto tsis nto sab no ces. Ua cas cov neeg no cov tes es yuav mus muaj tus M coob ua luaj ne? Tus no nto lawm, txiv ntxawm, tus no nto kiag lawm lauj. Tus muaj ib qho raug kaw lawm, muaj ib qho raug kaw lawm thiab. Muaj ob tug sib ntxaib lawm ko ne. Saib tus ntiv tes xoo hab, saib tus ntiv tes xoo hab. Tus no kuj chim siab kawg li lawm tus na. Saib tus niam, saib tus niam, tus niam tus txiv. Thib no ho saib koj tus poj niam. Saib tus niam os, yog tus leej twg os? Yog tus niam ntag no. Tam no ces yog kuv sab os. Sab laug ntej os. Sab laug, sab no sab laug tiag. Tso ze ntawm lub koob. Cas cuag li no los kuv muaj xwb. Tsis tshua pom meej tab zoo li no ob leeg kuv muaj xwb, txhob nti kiag. No ob leeg kuv muaj tiag. Muaj dab tsi os? Mus rau ntawm tus ntiv tes xoo. Niam, neb ob tug ko ib tug twb xav khiav ne, twb tsis xav sib au ne. Yog mas mus rau tus ntiv mus sab xis ho. Mus saib kom tag kuv mam tham saib. Sab no plooj heev tsis pom li, plooj heev tsis khav li. Tso ze los ntawm no. Ib nyuag khoov zog kom los li pom li no. Koj txhob sab koj txhais tes li no ces tsis pom, koj ib nyuag khoov koj txhais tes li no. Mus rau phab pom tseeb tseeb ho. Sab no ho muaj ib txoj tav kiag rau puag saud xwb. Sab txawv deb tag tag li. Txawv deb sab tod heev li na. Ua sab koj tej no ib sab txawv ib yam os. Sab no mas tej zaum koj tus txiv nqa hnub qub los cawm neb tab sis mas neb tsis paub xwb, koj mus tus ntiv tes xoo ha. Ib tug yuav kiag pais tias los tsis kho na. Mloog, tus qaib koob neb los ntawm ko saib neb ob leeg ib teg ho. Saib ntsej muag. Qaib koob neb ob leeg nyob ua ke ko. Rov qab muab los ua ke. Yog tus txiv lawm, yog tus txiv lawm. Tau lawm, neb mloog kuv piav, tua koob lawm. Tus niam mas, tus niam tus lej mas nws txawv mas tus niam mas ua tsis ua tab mas nws lub tshau lub thib ib mas yog tshau tus niam ntag. Lub thib ib mas thaum neb muaj tus me nyuam thib ib lawm mas tus niam xub xub pib os, tus niam xub pib mas ua ua los ces pib rau tus txiv lawm, yog lawv tsis hle no na, lawv tsis kam hle los, lawv tsis kam tshem lawm, mas lawv kom tus txiv ua no txog lwm no. Tus neeb txiv zeej thiab tus neeb saub no hais li na, nej puas tau ua thaj lawm hais li? Es lub thaj txiv zeej ces ua lawm, tshuav tus neeb saub ua tsis tau laib os, tsis tau paub tsis tau. Neb tsis hu lawv no, neb tsis hu lawv mas lub neb ua tus txiv lub ua tus niam lub, hais kiag qhov tam sim no hais meej los lawm. Tus txiv xwb os, kuv ces lawv yeej tias thiab tab sis mas kuv ho tsis tau ua, ua tus txiv lub ces yeej ua tau 16, 17 xyoo no lub thaj txiv zeej na. Neb tsis yog lawm. Es yuav ua li cas koj sim qhia seb, ua txog tav no tsis zoo li, koj pom li cas los koj qhia wb. Yuav ua seb wb tawm ua tau txoj kev txom nyem. Tos me, tos me kuv nug lawv tso. Lawv yuav plaub xeem thiaj kho tau no. Yog plaub xeem no los? Neb tua los txiv vaj txoos, yog neb muab ces neb muab rau txiv vaj txoos os, neb muab rau txiv vaj txoos, muab ua yog tug mus kuj tau. Plaub xeem no mas yog 400, peb Hmoob Nyab Laj hais 400 na mas lawv yuav los neb mus txog, neb mus qhib ncauj ke rau tus neeb saub los thiab koj tus txiv tus neeb txiv zeej tag keeb na, es koj paub na. Tag keeb lawv pauv txuj lawm, lawv pauv txuj lawm mas tus neeb txiv zeej tsis muaj zog lawm mas yuav tso tus neeb saub los pab, tus neeb saub tus niam txiv muab saum ntuj los na. Tus niam txiv muab saum ntuj los mas tus neeb ntuj. Kuv kom lawv tias kom nug neb seb neb twv puas tau no, tus txiv muab kuv nrog koj tus txiv tham. Txiv ntxawm, Mab tsis tham. Lawv hais tias kom nug koj seb txiv Yawm Saub loj dua los yog tus txiv Zeej loj, yus pog yus yawg loj dua no hais li. Yeej yog muaj txiv Yawm thiaj tsim tau yus pog yus yawg thiaj muaj yus txiv Yawm Saub loj dua. Koj twv tau mas, koj twv tau li koj mas koj yuav mus txo no ces koj nug kuv mus nrhiav neeg tuaj pab koj txo thiab koj yuav poob 400 no hais li. Plaub xeem no na, mas muab ua rau txiv ntxawm tom koj tug no hais li. Yog tsis tau, yog txo neb tsis txo tus ntawd, neb tsis lees tus txiv Zeej ntawd mas, neb tsis lees tus Neeb Saub ntawd mas neb ua tsis zoo. Koj ho mob los mob ntawm xwb qwb rau, ob lub xwb qwb rau lub taub hau thiab mob ntawm ib sab plab thiab, tej thaum khov tej thooj ua li ne, noj tsis hum li ne. Kav tsij mob, tam sim no ces mob mob ces kav tsij muab teem rau, yog tias zoo ces wb ua xwb os. Nej pab muab teem rau zoo. Wb twb tsis paub hais tias yuav hu li cas ces thov koj pab muab teem rau zoo ces ua xwb. Koj tus neeb txwv zeej mas yog neeb pog neeb yawg mas lawv kom teev kom tiam huv si, mas mus txais tus neeb saub los mas nrhiav ib tug xib hwb no, nrhiav ib tug xib hwb txo no, txo ib teg koj xwb tau lawm. Los, nrhiav ib tug xib hwb yog koj nyob, koj lam nyob ze kuv, kuv txo koj mas koj txawj ua neeb mas kuv txo koj tas koj cia khaws tus neeb saub koj ua thiab. Khaws tus neeb txiv zeej ko, koj hu tus neeb txiv zeej ko nrog me me nrog ces koj ua tus neeb saub ko mus daws. Cov teeb meem koj ces koj lub plab yuav zoo mus lawm thiab koj yuav tsis muaj mob koj lub xub pwg thiab koj ib ce koj yuav tsis muaj qhov hnyav koj ib ce lawm. Tseem ceeb mas ib leeg nyob ib qho deb deb thiab ces yeej ib nyuag nyuaj zog tab sis lub xov tooj twb tham laib. Koj hais no, lawv tias koj ua neeb thiab mas qhov no lawm mas yog xab maim tshiab lawm mas tus neeb tshiab los lawm, yog koj tsis txais tus neeb tshiab ko mas koj tus neeb txwv zeej xwb mas lawv ua cov tawv nyuj tuaj mas koj daws tsis tau lawm. Tej zaum yog ntag. No koj yuav txuj tsis txaus lawm mas lawv tso cov ko, vim koj yog tus neeg zoo mas koj tsis yog tus neeg phem. Ib yam li piv txwv tias koj yog tus nom ib txwm, yog nom txwj nom laus tab yog lawv muab cia, yog lawv cia tsis, lawv cia muab hloov pauv lawm mas koj yuav tsis tau nom ua lawm mas yog li mas ua tus nom tshiab, lawv tus nom tshiab thiab, mas peb ua txoj hauj lwm tshiab, hauj lwm tshiab lawm mas koj tau ua tus nom tshiab no nrog li mas lawv kom koj txais tus ko nrog thiab ne. Es koj twb yog kuv pom ces thov koj muab teem teem rau seb kuv puas ib nyuag tau, yog kuv tau kuv zoo zog no ces mam li sib tham qhov tias yuav ua li cas thiaj yuav, koj thiaj yuav tuaj laib los wb thiaj yuav tuaj laib los koj thiaj yuav kom tus pab ua rau wb, koj paub tus twg koj thiaj kom tus twg pab ua wb os. Tsis ntshai, qhov ko mam ua tau, qhov ko mas tsis yog dab ua, yog niam txiv muab saum ub los koj tsis leg lawv ua qhia koj xwb os na. Yuav tsum paub ua kom hum lawm. Yog teem mas yeej tau xwb os, teem mas yeej tau xwb os na. Tab tom yog li xwb os, es thov koj pab teem rau. Teem mas ib yam li hais kuv teem mas neb yuav tau kho mas, ib yam li hais kuv teem ntau tus thiab mas lawv yeej hais tias yog teem mas xya hnub yeej zoo no tab. Seb kuv puas hais lawv, yog hais lawv no tsis hais nyob deb thiab no yuav ua cas ua. Nyob qhov ko tsis txhawj ne, qhov ko hauj lwm, qhov ko yog niam txiv pem ntuj hais xwb na, twb tsis yog raug dab twb tsis yog ua cas ne. Yog tias ua zoo lawm ces seb koj ho tuaj tsis laib los seb tus twg ho yog yuav txo laib nws cov neeb no los mam kom lawv sab nraum no ua los yeej laib. Tau mas, nrhiav ib tug txo mas yuav tau hu rau kuv tias mus hais li no, yog tus neeb mas hais li no thiaj los, nej hu cov lus no xwb os, nej hu cov lus nej coj yawg ua ib thaj neeb, nej mus txo hais li no xwb, nej mus ua lub thaj li no rau yawg thiab muab yawg cov txwv zeej hu kiag los ua ib teg os na. Muab cov txwv zeej thiab, muab cov txwv zeej thiab muab cov neeb saub ko los hu kiag ua ib teg mas thiaj muaj zog, thiaj muaj zog mas lawv thiaj los mas mus ceev lawv huv. Lub thaj txwv zeej mas koj ua koj tshem mus mas koj tshem koj ceev neeb mas koj ceev niam neeb tag koj tias peb yuav los hloov lub thaj lawm, niam txiv pem ntuj lawv tso txuj tshiab los lawm mas peb yuav los txais kwv txais tij mas nej los nyob ua kwv zaum ua kwv ua tij, nej los nyob lub tsev no mas lub tsev ua ob lub ruv na, lub thaj na. Txhob ua ib lub ruv, ua ob lub ruv mas thiaj tias ib tug yog niam, ib lub ruv yog tus niam, ib lub ruv yog tus txiv no mas Neeb faj tim huab tais no hais li na. Mas hu qhov ntawd tag neb mam li, neb qhov ntawd mas yog qhov loj tshaj plaws lawm no ces neb mam ua qhov yog ua kom tau mus mas neb mam hu rau kuv mam qhia neb xwb. Koj yog qhov neeb los ntev lawm, lawv twb tshau puag thaum tau peb xyoo los, puag thaum 2019 los sub lawv tshau na, lawv tshau koj tus kheej na. Yog mas.